zoo siab thiab kuj nyob zoo thiab. Tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv ntxawm, niam pog txiv yawg, nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus nrog rau nej tsev neeg puav leej tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kuv zoo siab kawg hnub no tau rov qab tuaj mus ntsib nej txhua leej txhua tus dua thiab. Hnub no kuv kuj yog npaj tau zaj no muab coj tuaj tham rau nej txhua leej txhua tus tau mloog ua kev lom zem. Zaj no mas yog ib zaj tau tshwm sim uas tau txias txias siab thiab ho txaus txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv ntxawm, niam pog txiv yawg, nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus, lub sij hawm no peb los mus sib cog koom thiab los mus sib cog mloog zaj no thaum pib kom txog rau thaum xaus. Ua ntej no kuv yuav xub tham txog li ntawm uas Maiv Niam Kuam nws txoj kev tshwm sim los ua neeg saib yog vim li cas ua cas Maiv Niam Kuam ho raug pob zeb ntaus, ho raug pob zeb luam, thiab yog vim li cas uas Maiv Niam Kuam twb tuag lawm, Maiv Niam Kuam ho ua dab rov qab los thiab. Hais txog li ntawm Niam Kuam na, thaum Niam Kuam tseem yog ib tug hluas nkauj, Niam Kuam lub npe hu ua Maiv na. Yog li ntawd thaum uas Maiv tseem yaus, Maiv muaj hnub nyoog li ntawm 12 xyoos ntawd, ces muaj ib hnub Maiv niam Maiv txiv nrog rau Maiv thiab Maiv muaj ib tug niam hluas. Maiv tus niam hluas mas yog ib tug tseem yau yau, muaj li ntawm 5 hlis 6 hlis ntawd xwb. Ces hnub ntawd lawv plaub tug tuaj mus rau puag tom teb na. Lawv tuaj mus tom teb mas yog tuaj mus ncaws yeeb. Hnub ntawd yog ib hnub uas lub ntuj pos pos huab tas zog lauj. Lawv tuaj mus txog rau puag tom lawv daim teb ces Maiv niam thiab Maiv txiv nkawd txawm mus rauv taus taws. Nkawd rauv tau lub cub tawg lawm ces nkawd txawm kom Maiv zov me nyuam lossis hais tias zov Maiv tus niam hluas nyob rau ntawm lub tsev teb ntawd. Ho Maiv niam thiab Maiv txiv nkawd ces nkawd txawm nqa hlau, nkawd txawm mus ncaws yeeb rau puag nram qab teb lawm. Mas txhua niaj txhua zaus lawv tuaj mus tom teb kuj tsis muaj dab tsi thiab na. Tiam sis mas zaum ntawd uas lub sij hawm thaum Maiv niam thiab Maiv txiv nkawd nqa hlau es nkawd mus ncaws yeeb lawm ces tshuav Maiv. Maiv thiaj li puag Maiv tus niam hluas nkawd ob tug viv ncaus zaum nte taws. Ces ua cas lauj, nkawd ob tug viv ncaus los mus zaum nte taws tib pliag zoj xwb, Maiv mloog rau tom txoj ncauj ke lawv tuaj ces ua cas txawm hnov tham tham lus. Maiv thiaj li tsa qhov muag ntsia mus rau tom txoj ncauj ke saib yog leej twg tuaj. Ua cas txawm pom tuaj ob tug ntag na. Ob tug ntawd mas kuj tsis loj thiab, luaj nkaus li Maiv thiab xwb. Tiam sis mas ob tug ntawd yog ob tug neeg txawv txawv tshaj plaws. Maiv yeej tsis tau pom dua ib zaug li. Maiv mas nyuam qhuav pom zaum ntawd yog thawj thawj zaug xwb na. Ob tug ntawd ces yog ob tug uas plaub hau ntev ntev, plaub hau ces ntxo nphoov rau puag nram qhov rawv lawm. Thiab ob tug ntawd mas ob lub ntsej muag ces liab pliv luaj nkaus li ib xib xwb ntag. Thiab ob tug ntawd mas ob lub qhov muag tsis tas toj li peb leej tib neeg lauj. Ob tug ntawd ob lub qhov muag ces ntsug lug rau sab saud lawm. Thiab ob tug ntawd mas tej me kav tes kav taw me me ais luaj nkaus li qws nruas, thiab tej me kav tes kav taw mas tuaj tuaj plaub tas zog na. Ces thaum ob tug ntawd tuaj txog rau ntawm Maiv lawv lub tsev teb ntawd, ob tug ntawd txawm nkag kiag mus rau hauv Maiv thiab Maiv tus niam hluas, ces ob tug ntawd txawm mus nrog Maiv nkawd nte taws na. Ob tug ntawd mus nrog Maiv nkawd ob viv ncaus zaum nte taws ib pliag zog, ces ob tug ntawd txawm hais rau Maiv hais tias, Maiv, ua no yog koj muab koj tus niam hluas ntawd koj tso pw, peb mus khawb roob ris thiab peb mus yos khaws qe noog. Ces Maiv tsis kam na. Maiv txawm hais rau ob tug ntawd hais tias, Kuv tsis mus, kuv tsis kam. Yog kuv yuav muab kuv tus niam hluas coj mus tso pw ib tsam nws quaj ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav cem kuv, neb yuav mus ces neb mus neb xwb. Tab sis mas ob tug ntawd hais rau Maiv hais tias, Maiv, koj txhob ntshai mas, yog koj ntshai no ces koj muab koj tus niam hluas rau wb puag es wb muab coj mus tso pw. Wb muab coj mus tso pw kom nws tsaug zog tso peb mam li mus. Ces thaum no cia li ua rau Maiv cia li ua niag neeg uas tes toob tsawv tsawv, Maiv txawm tsis paub tom ntej tsis paub tom qab na. Maiv thiaj li tau muab Maiv tus niam hluas ntawd cev mus rau ob niag ntawd puag. Ces ua cas ob tug ntawd txais kiag Maiv tus niam hluas coj mus puag zoj xwb, Maiv ntsia Maiv tus niam hluas ces cia li tsaug tsaug zog lawm. Ob tug ntawd txawm muab Maiv tus niam hluas coj mus tso pw na. Muab Maiv tus niam hluas coj mus tso pw tag nrho ces ob tug ntawd txawm hais rau Maiv hais tias, Maiv, koj nrog wb peb mus khawb roob ris thiab peb mus yos khaws qe noog ib pliag peb mam li rov qab los rau ntawm nej lub tsev no. Nyob kiag rau ntawm Maiv lawv lub tsev teb tom ntej zog ces muaj ib lub kwj ha na. Lub kwj ha ntawd kuj yog muaj ib tug dej me me ais thiab muaj tej nyuag hav iav zom zaws, muaj muaj roob ris thiab. Ces Maiv thiaj li nrog ob tug ntawd lawv peb tug thiaj li tau mus txog rau tom kwj deg. Lawv mus txog rau tod ces ob tug ntawd nkawd txawm mus khawb roob ris, mus li roob ris tau muaj li ntawm plaub tsib tug roob ris ces nkawd muab rau Maiv tuav. Nkawd muab rau Maiv tuav ces nkawd txawm hais rau Maiv hais tias, Maiv, cov roob ris no wb muab rau koj es koj nqa mus ib ntsis ces koj tau ci noj. Thaum ob tug ntawd mus khawb tau cov roob ris rau Maiv tag lawm, ob tug ntawd txawm hais rau Maiv hais tias, Maiv, ua no yog peb mus yos khaws qe noog seb puas tau qe noog rau koj tso peb mam li los. Ces Maiv kuj tsis kam thiab, Maiv txawm hais rau ob tug ntawd hais tias, Ub, kuv tsis mus, ib tsam kuv tus niam hluas nws hnov nws quaj ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem kuv, neb yuav mus ces neb mus neb xwb. Tab sis mas ob tug ntawd hais rau Maiv hais tias, Maiv, koj txhob ntshai mas, muaj wb lawm, li cas los koj tus niam hluas yeej tsis tau hnov na, es peb mus ib pliag xwb ces peb los lawm. Ces Maiv txawm nrog ob tug ntawd thiab, lawv thiaj li peb tug ntawd ces lawv thiaj li mus rau sab tim ntej zog. Lub caij uas peb Hmoob tuaj ncaws yeeb ntawd mas kuj tsis paub tias xyov puas muaj zes noog thiab puas muaj qe noog lawm. Tiam sis mas tsis paub hais tias xyov yog vim li cas ob tug ntawd ho mus khaws tau qe noog qhov twg los thiab. Ces nkawd txawm muab tau peb lub qe noog coj los mus rau Maiv na. Nkawd muab tau peb lub qe noog rau Maiv ces nkawd txawm coj Maiv rov qab los txog rau ntawm Maiv lawv lub tsev teb thiab los txog rau ntawm Maiv tus niam hluas. Ces nkawd txawm hais rau Maiv hais tias, Maiv, zaum no wb los ntsib koj li no xwb wb mus lawm, muaj caij muaj nyoog wb mam li rov qab los ntsib koj, koj nyob ko na. Ces Maiv ntsia ob tug ntawd ces nkawd txawm rov qab taug kev los mus lawm thiab xwb. Yog li no lauj, ua cas Maiv niam thiab Maiv txiv nkawd, nkawd mus ncaws yeeb, ua cas nkawd mus ncaws yeeb ntev ntev ua rau Maiv niam lub mis twb nruj nruj lawm, tab sis mas ua cas ho tsis hnov Maiv hu Maiv niam los pub uas Maiv tus niam hluas ntawd mis thiab ho tsis hnov Maiv tus niam hluas ntawd quaj li thiab. Maiv txiv thiaj hais rau Maiv niam hais tias, Koj niam, ua cas twb yuav ib tag su no tsis hnov me nyuam quaj li thiab, koj mus lawm pem tsev teb soj, koj mus xyuas seb ob tug me nyuam nyob li cas lawm. Ces Maiv niam thiaj li los nram ib nrab teb los mus txog rau pem lub tsev teb, los mus txog ces Maiv zaum tib pob ntes taws, ho Maiv tus niam hluas ces tseem pw tsaug zog. Maiv niam thiaj hais rau Maiv tias, Me ntxhais, es koj tus niam hluas tsis quaj li los? Ces Maiv txawm teb hais tias, Kuv niam, nws twb tsis quaj, nws tseem pw tsaug zog. Ces Maiv niam txawm rov qab mus ncaws yeeb. Mus txog ces Maiv niam txawm mus hais rau Maiv txiv hais tias, Koj txiv, xyov ua cas hnub no me nyuam thaj niam quaj, me nyuam tseem tsaug zog, kuv mus txog ces kuv twb tsis pub mis thiab. Ces nkawd ob niam txiv txawm rov qab rau siab ntso ncaws yeeb. Nkawd ncaws ncaws yeeb tas su ces nkawd los mus noj su, los mus txog los ua cas Maiv tus niam hluas tseem pw tib pob tsaug zog twb tsis tau sawv thiab. Ces Maiv txiv thiaj li nug Maiv hais tias, Me ntxhais, yog ua cas txhua txhua hnub peb tuaj ua teb na, koj zov koj tus niam hluas ib pliag zoj xwb koj tus niam hluas twb quaj lawm, koj twb hu koj niam los pub mis, ua cas hnub no ib tav su no koj tus niam hluas tsaug zog, zoo li koj tus niam hluas tsis tshaib plab li, yog ua cas lawm mas? Ces thaum no Maiv thiaj tau qhia rau Maiv txiv hais tias, Kuv txiv, twb vim yog hais tias pog tas na muaj ob tug tuaj rau ntawm kuv no, ob tug ntawd mas txawv txawv kuv txiv na, plaub hau ntev ntev, qhov muag mas ntsug lug rau sab saud lawm thiab ob tug ntawd mas ob lub ntsej muag luaj nkaus li ib xib xwb os kuv txiv. Nkawd tuaj txog ces nkawd hais tias kom kuv nrog nkawd peb mus khawb roob ris thiab kuv nrog nkawd peb mus khaws qias noog ces kuv tsis kam. Kuv hais tias kuv tseem yuav zov kuv tus niam hluas, yog kuv mus lawm ces ib tsam kuv tus niam hluas quaj ces neb ua niam txiv neb yuav cem kuv thiab. Tab sis mas ob tug ntawd nkawd hais rau kuv hais tias kom kuv txhob ntshai, yog kuv ntshai no ces kom kuv muab kuv tus niam hluas rau nkawd puag kom tsaug zog es nkawd muab coj mus tso pw ces kuv mam li nrog nkawd mus. Kuv thiaj li tau muab kuv tus niam hluas rau nkawd puag na. Nkawd puag zoj xwb ces ua cas kuv ntsia kuv tus niam hluas ces twb tsaug zog lawm, nkawd thiaj li muab kuv tus niam hluas coj mus tso pw. Es kuv thiaj li nrog nkawd mus khawb roob ris thiab mus khaws qias noog. Ces Maiv txiv txawm ces Maiv hais tias, Me ntxhais, ua cas koj yuav ua li koj na? Twb hais tias kom koj zov koj tus niam hluas twj ywm es ua cas koj tseem nrog nkawd mus thiab? Yog li ntawd ne ob tug ntawd zoo li cas tiag tiag, cas koj yuav mus piav tau txaus ntshai tag npaum li koj? Ces Maiv yeej piav khov khav hais tias, Kuv txiv ne ob tug ntawd mas txawv txawv tas zog. Ces Maiv thiaj li thau tau cov roob ris thiab thau tau peb lub qias noog, Maiv thiaj hais rau Maiv txiv hais tias, Kuv txiv, koj saib ne, cov roob ris no thiab peb lub qias noog no yog kuv nrog nkawd mus, nkawd khawb tau roob ris thiab nkawd khaws tau qias noog ces nkawd muab rau kuv. Ub, ces zaum no Maiv txiv ntsia kiag cov roob ris thiab ntsia peb lub qias noog ntawd ces Maiv txiv thiaj ntseeg tau Maiv cov lus hais tias yog li ntawd mas ob tug ntawd ib tsam tsis yog neeg, ib tsam lam yog dab poj ntxoog li cas. Maiv txiv thiaj li txais kiag cov roob ris thiab txais nkaus tau peb lub qias noog ces Maiv txiv thiaj muab nqa coj mus rau nraum zoov. Maiv txiv muab nqa coj mus txog nraum zoov ces Maiv txiv txawm coj mus tso ua ib pawg ces Maiv txiv tso zis ywg tag nrho. Maiv txiv thiaj li tau mus ntua ib puas kaum tsav tag rau cov roob ris thiab peb lub qias noog ntawd. Maiv niam thiab Maiv txiv nkawd kuj ho tsis nco qab rau hais tias ib tsam yuav muaj teeb meem li cas rau Maiv thiab, nkawd kuj xav hais tias tej zaum tag li ntawd thiab xwb. Ces hnub ntawd lawv noj su tag na, noj su tag ces Maiv txiv txawm hais rau Maiv niam hais tias, Koj niam, yog zoo li no lawm ces koj muab tus me nyuam me ntawm koj nog rau Maiv es tso peb mus lawm puag nram teb, peb mus ua teb lawm puag nram qab teb nrad. Ces Maiv niam thiaj li muab Maiv tus niam hluas nog rau Maiv ev, lawv thiaj mus rau puag nram qab teb, lawv mus ua teb yuav tsaus ntuj ces lawv los mus tsev. Lawv los mus txog tsev ces nyob rau tom lawv lub zos ho muaj ib tug niam pog laus laus tau tag sim neej. Lawv thiaj los mus ua dab ua qhua rau tus niam pog ntawd tau muaj li ntawm peb hnub plaub hnub ntawd. Lawv ua dab ua qhua rau tus niam pog ntawd tag nrho na, Maiv niam Maiv txiv nrog rau Maiv thiab Maiv tus niam hluas lawv thiaj rov qab tuaj mus ncaws yeeb thiab. Lawv tuaj mus hnub ntawd los kuj yog ib hnub pos pob huab, nag tshuav los kuj kom si thiab. Tuaj mus txog tom teb ces Maiv niam thiab Maiv txiv nkawd twb ntshai tias ib tsam yuav muaj teeb meem rau Maiv thiab. Maiv txiv twb hais rau Maiv niam hais tias, Koj niam, ua no los mas koj muab tus me nyuam me ntawm koj nog rau Maiv ev, peb mus ua teb lawm nram qab teb tag nrho. Tiam sis mas Maiv niam ho teb rau Maiv txiv hais tias, Koj txiv, no no thiab ntuj los los nag tshuav kom si thiab, yuav kom ob tug me nyuam mus rau nrad ces no no nkawd, cia nkawd nyob nkawd ntawm tsev teb no rau taws rau nkawd nte xwb nyaj tsis muaj dab tsi. Ces hnub ntawd txawm rov qab rau taws no cia Maiv zov Maiv tus niam hluas rau ntawm lub tsev teb. Ua ntej thaum Maiv niam thiab Maiv txiv nkawd yuav mus ua teb rau nram qab teb ces Maiv txiv twb hais rau Maiv hais tias, Me ntxhais na, hnub no yog hais tias koj tsuas pom tej yam dab tsi txawv txawv thiab ces koj cia li qhia rau koj txiv xwb os, neb ob viv ncaus nyob rau ntawm lub tsev teb no neb txhob ntshai dab tsi na. Maiv los kuj teb rau Maiv txiv hais tias, Ua li os txiv, yog hais tias ib ntsis tseem muaj dab tsi thiab ces kuv mam li qhia rau koj. Yog li ntawd lauj, Maiv niam thiab Maiv txiv nkawd ces nkawd txawm nqa hlau mus ncaws yeeb rau puag nram qab teb lawm, lawv mam li ua teb yeeb ntau ntau na. Ces tshuav Maiv thiab Maiv tus niam hluas nkawd ob viv ncaus nyob rau ntawm lub tsev teb. Maiv yog puag Maiv tus niam hluas nkawd zaum ntes taws thiab na. Ces hnub ntawd Maiv niam thiab Maiv txiv nkawd mus ncaws ncaws yeeb twb yog tav su twb tshaib plab tsawv tsawv lawm thiab ntag. Ua cas ntuj teb ntsej muag tos na, tsis hnov Maiv hu Maiv niam los pub Maiv tus niam hluas mis, tsis hnov Maiv tus niam hluas quaj li thiab. Mas txiv thiaj hais rau Maiv niam hais tias, Koj niam, ua cas twb yuav tav su li no, tsis hnov me nyuam quaj li thiab? Koj niam, koj sim mus xyuas soj yog ob tug me nyuam nyob li cas lawm. Maiv niam thiaj los mus na, ua cas Maiv niam los mus txog rau pem lub tsev teb, ho tsis pom Maiv lawm, pom Maiv tus niam hluas pw tib pob tsaug tsaug zog xwb. Maiv niam thiaj los mus hu ob peb suab tag no, Maiv, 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 koj rau qhov twg lawm, ua cas koj tsis zov koj tus niam hluas na? Los ua cas ntsig tos xwb lauj. Ces Maiv niam txawm poob siab nthav thiab ntshai kiag khiav khiav mus tuaj nram hav zoov hu kiag Maiv txiv hais tias, Koj txiv, los pem no, tsuag tsuag tam sim no. Maiv txiv hnov kiag li ntawd ces muab rab hlau tso plhuav tseg khiav khiav los txog. Los txog ntawd ces ua cas koj niam, koj txiv ua cas tsis pom Maiv lawm es tshuav tus me nyuam yaus xwb lawm, xyov Maiv rau qhov twg lawm. Ces nkawd niam txiv los mus hu na, hu ob peb lwm ncig qab teb luag teb ua cas ntuj teb ntsej muag tos yeej tsis hnov Maiv teb li lauj. Nkawd xyuas tej me ncauj ke tag nrho los yeej tsis pom muaj ntawd li thiab. Ces tsis paub hais tias xyov nkawd tus ntxhais Maiv ntawd rau qhov twg lawm lauj. Yog li no ces txawm cia li ua rau nkawd tsis nco qab tshaib plab li thiab lauj. Maiv txiv thiaj hais rau Maiv niam tias, Koj niam, yog zoo li no lawm ces muab tus me nyuam ntawm koj es wb mus tsev. Nkawd ev kiag tus me nyuam ces nkawd niam txiv khiav khiav los txog tsev. Nkawd kuj xav hais tias ib tsam Maiv khiav los mus tsev lawm, ua cas nkawd los mus txog tom tsev los kuj tsis pom Maiv thiab lauj. Xyov yog tus ntxhais Maiv ntawd rau qhov twg lawm. Ces nkawd los mus hais tsuag tsuag cov kwv tij nyob rau hauv zej hauv zos, lawv coj aub tib si los rov qab tuaj mus nrhiav rau puag tom lawv daim teb yeeb na. Tuaj mus txog tuaj mus nrhiav ib lwm tag nrho, yeej tsis pom muaj lw, yeej tsis pom muaj neeg tawm. Tsis paub hais tias xyov Maiv cia li pawv lawm ntuj teb ntsej muag tos xyov rau qhov twg lawm na. Lawv nrhiav nrhiav hnub ntawd yuav tsaus ntuj tsis pom ces lawv rov qab los tsev. Los txog tsev lauj, mus nug txog lub tsev twg los yeej tsis muaj leej twg paub, yeej tsis muaj leej twg pom txog Maiv li. Zaum no ces Maiv niam thiab Maiv txiv nkawd thiaj los mus fiv yeem, fiv txog xeeb teb xeeb chaw, fiv txog tej niam tej txiv uas cov twb tuag mus lawm thiab fiv txog ntu niam ntu hlis tib si tag nrho. Ces kaj ntug hnub tshiab lawv thiaj li ntim su zias kwv phom cov aub rov qab mus nrhiav Maiv na. Lawv mus nrhiav hnub ntawd ib hnub xaus nkaus lawv tsis pom thiab lawv rov qab los tsev. Ob, tsis paub hais tias xyov ua cas Maiv cia li ploj lawm tiag tiag lauj. Los txog tsev ces rov qab los mus txhib tej me yees ntawd txhij txhua, tig los mus txog hnub thib ob na. Hnub thib ob ntawd ces lawv thiaj rov qab tuaj mus nrhiav thiab. Ces lawv mus nrhiav hnub thib ob ntawd nrhiav ib tav su mus txog rau puag pem ib lub qab tsuas. Mus txog pem ces ua cas lawv tuaj nram no ntsia rau pem lub qab tsuas pem ces pom muaj ib tug zaum tib pob tib tug plaub ntxhov hmoov nyob rau pem os. Lawv thiaj mus xyuas, lawv mus txog ces ua cas yog Maiv lauj. Maiv ces zaum tib pob tib tug ruam ruam yeej tsis paub tom ntej tsis paub tom qab, tib tug mas qhov muag dawb paug xwb lauj. Lawv mus nrhiav pom li ntawd ces lawv mus hu Maiv los Maiv yeej tsis teb, lawv xa ob peb ncuav pias rau Maiv. Maiv ces quaj tib tug li kua muag si lawm tab sis mas Maiv yeej tsis paub hais lus lawm na. Lawv thiaj tau muab Maiv ev puag pem lub qab tsuas pem los txog puag tom tsev. Los txog tom tsev ces lawv mam los ua peb Hmoob kab li kev cai fiv yeem pauj yeem mus khaws quav qaib quav npua quav nyuj quav twm cov los pleev Maiv tag tau muaj li ntawm ob hnub peb hnub na. Ces Maiv mam li feej meej meej, Maiv mam li uas tshaib plab mam li tham tau lus. Lawv ua zaub ua mov rau Maiv noj tag lauj, lawv thiaj nug Maiv tias yog vim li cas ua cas Maiv ho khiav rau puag tim lub qab tsuas tid. Ces Maiv thiaj tau muab piav hais tias hnub uas lawv mus tom teb ntawd, lawv mus txog tom teb thaum Maiv niam thiab Maiv txiv nkawd mus rau nram teb nkawd mus ncaws yeeb lawm es tseg Maiv nyob rau ntawm lub tsev teb ntawd, es Maiv zov Maiv tus niam hluas ces ua cas ib pliag xwb txawm rov qab hnov tham tham lus thiab rov qab los ob tug dua thiab. Ob tug ntawd ces yog ob tug los thawj zaug ntag, nkawd los txog ces nkawd txawm hais rau Maiv hais tias Maiv, peb rov qab mus khaws qe noog thiab peb rov qab mus khawb roob ris es muab koj tus niam hluas tso pw. Ces Maiv kuj tsis kam thiab. Maiv tau teb rau ob tug ntawd hais tias kuv tsis mus lawm, hnub ib kuv nrog neb mus ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb caij caim kuv, kuv tsis mus lawm. Tiam sis mas ob tug ntawd hais rau Maiv hais tias Maiv, koj txhob ntshai, Maiv muaj wb lawm na, koj muab koj tus niam hluas rau wb puag es wb muab tso pw ces peb mus xwb. Ces thaum no txawm rov qab ua rau Maiv no ua neeg neeg tes toob ntshe yog poj ntxoog muab Maiv mooj lawm na. Ob tug ntawd mas yog poj ntxoog 100 feem pua lawm ntag na. Ces Maiv thiaj li tsis paub tom ntej tsis paub tom qab ces Maiv thiaj li tau muab Maiv tus niam hluas rau ob tug ntawd txais puag ces nkawd muab Maiv tus niam hluas coj mus tso pw. Nkawd thiaj muab Maiv coj mus na. Nkawd coj mus mas nkawd hais tias coj Maiv mus khawb roob ris thiab coj Maiv mus yos qe noog tab sis mas ua cas thaum nkawd muab Maiv coj mus txog rau tom kwj ha tod ces ho tsis yog mus khawb roob ris ho tsis yog mus khaws qe noog lawm. Nkawd cia li muab Maiv ev mus coj mus lawm xwb lauj. Coj mus ces coj mus nyob qab zeb qab ca mas coj mus rau tej qhov chaw uas txias txias tas zog. Ob tug ntawd ces mus khawb roob ris muab rau Maiv noj los Maiv noj tsis tau. Ob tug ntawd mus khawb tau cua nab muab rau kom Maiv noj los Maiv noj tsis tau thiab. Ces nkawd thiaj muab Maiv coj mus, nkawd muab Maiv coj mus ces thaum xub thawj lawv mus ntawd mas lawv kuj yog mus tau tej qab zeb qab tsua li cas los yeej mus tau thiab tab sis ua cas muaj ib lub sij hawm ces muaj muaj pom los mus thaiv lawv txoj kev lawv mus tsis tau. Qhov muaj pom los mus thaiv lawv txoj kev ntawd mas ntshe yog Maiv niam thiab Maiv txiv lawv fiv yeem es luj yeem los mus pab thiab na. Yog li ntawd ua hnub lawv mus nrhiav tau Maiv ntawd ces thaum uas lawv yuav nrhiav tau Maiv ntawd, ob niag poj ntxoog los sis tias ob tug ntawd thiaj hais rau Maiv tias Maiv, koj nyob qhov no na, koj nyob qhov no koj txhob mus qhov twg es wb mus nrhiav zaub nrhiav mov los rau koj noj, wb mam li los coj koj. Ces ob tug ntawd cia li mus lawm, nkawd thiaj muab Maiv tso tseg rau ntawm lub qab tsua ntawd. Qhov uas nkawd tau muab Maiv tso tseg ntawd mas twb vim yog tias Maiv niam thiab Maiv txiv lawv fiv yeem tas zaj tas zog pab thiab ces ntshe ua rau uas lub yeem los sis tias tej xeeb teb xeeb chaw tej uas ntuj niam ntuj txiv lawv kuj los mus pab thiab thiaj li ua rau ob niag poj ntxoog ntawd nkawd thiaj tau muab Maiv tso tseg na. Mas thaum ob tug poj ntxoog nkawd coj Maiv mus ces nkawd yeej hais rau Maiv hais tias, wb yuav coj koj mus ua wb tus poj niam, vim koj yog ib tug hluas nkauj wb nyiam tshaj plaws, wb thiaj li coj koj. Txhais tau hais tias yog ob tug poj ntxoog ntawd los coj Maiv mus ua nkawd tus poj niam tab sis mas yeej vim yog hais tias muaj Maiv niam Maiv txiv lawv lub yeem los mus pab thiab thiaj li ua rau ob niag poj ntxoog coj tsis tau Maiv na. Yog li no lauj, thaum lawv nrhiav tau Maiv rov qab los lawm ces lawv thiaj li mus ua neeb kho, ua neeb quas tag nrho Maiv tib si, muab nyuj muab twm coj los mus hu plig, cov kwv tij sawv daws thiaj hu plig Maiv tib si thiab. Lawv thiaj li ntaus tej me kauj tooj liab coj los rau Maiv coj tib si na. Txiv neeb yeej ua neeb tag ces txiv neeb yeej hais rau Maiv niam Maiv txiv hais tias, neb tus ntxhais no mas nyob li ntawm cov xauv no mas kav tsij coj mus kom txog hnub neb tus ntxhais los laus ntag na. Yog neb tseem muab cov xauv no daws thiab ib hnub twg lawv yuav rov qab los soj los thuv dua vim rau qhov tias ob tug poj ntxoog no mas nkawd yeej los daj los deev tau neb tus ntxhais nkawd thiaj muab coj mus lawm. Yog hais tias nej tseem tsis ntseeg kuv, nej tseem muab cov niag kauj tooj no daws thiab ces tom qab ntawd kuv yuav tsis pab nej lawm thiab. Yog li ntawd ces Maiv niam thiab Maiv txiv nkawd thiaj hais rau Maiv hais tias, me ntxhais, koj nco qab ntsoov na, cov kauj tooj liab uas peb ntaus los rau koj coj ntawm koj, koj tsis txhob muab daws, koj tsis txhob muab hle kiag nawb. Hnub twg koj txawm tiav hluas nkauj los koj yeej coj raws, hnub twg koj ho mus yuav txiv koj mus ciaj ib xeem Hmoob lawm los koj yuav tsum coj raws thiab thiaj li pab tau koj tus kheej. Ces txij kiag hnub ntawd los mus Maiv yeej coj raws cov kauj tooj liab ntawd yeej tsis muab hle kiag na. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd txuas ntxiv los mus ces Maiv kuj yog ntsib kev noj qab nyob zoo es twb dhau los mus tau muaj li ntawm ob peb xyoos tom qab uas twb tig los mus txog lub caij lub nyoog thaum Maiv loj hlob tuaj mus tiav hluas nkauj lawm. Maiv kuj yog ib tug ntxhais loj siab ntshua zoo zoo nkauj thiab ces thiaj li muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Kuam. Kuam kuj yog nyob rau ib lub zos deb deb ces Kuam thiaj li tau ncig tuaj mus txog rau ntawm Maiv lawv lub zos. Kuam thiab Maiv nkawd thiaj li tuaj mus sib ntsib tuaj mus sib pom. Maiv los kuj zoo nkauj, Kuam los kuj yog zoo nraug thiab. Maiv thiab Kuam nkawd thiaj li tau ua nkauj ua nraug txog rau thaum uas nkawd ob tug ntawd sib sau los mus ua txij ua nkawm na. Ces zaum no lauj, Maiv thiab Kuam nkawd sib sau los ua txij ua nkawm lawm ces thiaj li muab Maiv lub npe hu ua niam Kuam. Txij li thaum uas Maiv los mus yuav Kuam lawm na, Maiv cov me kauj tooj los Maiv yeej tseem coj raws thiab ces Maiv thiab Kuam nkawd twb los mus ua neej tau muaj li ntawm rau xya lub xyoos. Lub sij hawm ntawd Maiv thiab Kuam nkawd twb muaj peb tug me nyuam ua ke lawm na. Thiab lub sij hawm ntawd los Maiv thiab Kuam nkawd ces nkawd twb tawm tsev, nkawd twb mus nyob nkawd lawm thiab. Ces nyob rau ib xyoo ntawd tab tom uas twb tig los mus txog rau peb Hmoob cov me pob kws ces pib siav zom zaws lawm ntag lauj. Ces Kuam thiaj hais rau Kuam tus me poj niam hais tias, koj niam, kuv xav hais tias koj cov kauj tooj ntawm koj na, koj twb coj los tau ntau lub xyoo no lawm, coj los khaum kev xwb, koj twb los ciaj kuv xeem Hmoob, koj los ciaj kuv dab kuv qhua lawm ces muab hle pov tseg khaum khaum kev koj niam. Ces Kuam tus poj niam thiaj teb rau Kuam hais tias, koj txiv, raws li thaum kuv tseem nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob kuv muaj teeb meem ntawd na, txiv neej yeej hais rau kuv hais tias cov kauj no kom kuv coj raws, kuv tsis txhob muab daws, kuv coj mus kom txog hnub uas tsis muaj kuv txoj sia es ntshe kuv tsis muab daws koj txiv. Tab sis mas Kuam yeej hais rau Maiv los sis hais tias hais rau Kuam tus poj niam hais tias, koj niam, koj tsis txhob ntshai mas, koj los nrog kuv nyob no muaj kuv dab kuv qhua pov fwm pov yawm koj lawm, kuv yog koj tus txiv, kuv yog tus los mus tswj koj lawm, tsis ntshai koj niam. Koj niaj hnub coj li koj ces khaum kev xwb koj niam. Ces Maiv xav xav, Maiv thiaj li tau muab cov niag kauj ntawd daws pov tseg tag na. Maiv muab kiag cov kauj ntawd daws pov tseg los mus tau muaj li ntawm ib lub hlis tom qab xwb tab tom uas lawv cov pob kws ces daj plhaub zom zaws es cov neeg ces pib tuaj mus ntais pob kws zom zaws na. Yog li ntawd lauj, Maiv thiab Kuam nkawd thiaj li tuaj mus ua txhab tuaj mus ntais nkawd cov pob kws. Nkawd twb muab nkawd cov pob kws ntais tag ib nrab lawm thiab. Cov pob kws ces tshuav nrab tsawg, nkawd ntais tag nrab ntau lawm na. Ces ib hnub ntawd nkawd ob niam txiv yuav mus pem teb ces Kuam txawm hais rau Kuam tus me poj niam hais tias, koj niam, hnub no wb yuav mus pem teb, mus ntais pob kws los ntuj los kuj tseem los nag xuab xuav thiab ces ua no koj muab cov me nyuam coj mus rau niam thiab txiv nkawd pab zos. Nyob li ntawm Kuam nkawd cov me nyuam mas muaj tib co uas muaj hnub nyoog li ntawm 1 xyoos nce mus lawm xwb, cov me kuj tsis muaj lawm thiab. Ces hnub ntawd nkawd thiaj tau muab nkawd peb tug me nyuam nqa coj mus rau nkawd niam nkawd txiv zos, nkawd niam txiv thiaj li mus rau pem teb. Nkawd mus txog pem teb ces nkawd mus ntais ntais pob kws, ntais pob kws tav su, nkawd los noj su tag. Noj su tag ces nkawd niam txiv rov qab mus ntais pob kws thiab. Nkawd mus ntais ntais pob kws ib pliag, thaum ntawd twb tas li ntawm 3 moos yuav txog caij los mus tsev lawm thiab. Ces Kuam txawm hais rau Kuam tus me poj niam hais tias, koj niam, koj mus deb kho zaub npuas nram qab teb nrad ib pliag wb yuav mus tsev, kuv ntais pob kws me ntsis tso. Ces Kuam tus me poj niam los sis Maiv thiaj tau ev kawm los mus de zaub npuas rau nram qab teb. Nyob rau nram qab teb nrad mas kuj tsis ntxhab npaum li cas thiab, tiam sis mas nram qab teb nrad ces nws kuj muaj tej nyuag nroj rog lauj, tej nyuag nplooj taub lauj, tej nplooj tsawb mos mos thiab lauj. Nws muaj tej pob zeb uas tej lub pob zeb txij li taub hau, siab zog taub hau li ntawd thiab sib teeb zog thiab xwb. Ces Kuam rau siab ntso ntais pob kws na, ho Kuam tus me poj niam ces txawm los mus de zaub npuas rau nram qab teb lawm. Los mus de zaub npuas ib pliag ces Kuam txawm hnov Kuam tus poj niam ntawd qw ib suab, hoi, nram qab teb tuaj xwb. Tab sis mas Kuam kuj mloog tsis tau lub suab ntawd hais tias yog Kuam tus poj niam qw dab tsi thiab. Kuam kuj xav hais tias tej zaum Kuam tus poj niam ntawd nws pom nab vos pom kab nyuam dev vos es lam qw li ntawd xwb na. Ces Kuam kuj yog rau siab ntso ntais pob kws. Ua cas Kuam ntaiv ntaiv pob kws tav kiag li ntawm 4 moos uas tav caij los mus tsev ntawd, cas ho tsis pom Kuam tus poj niam de zaub npua los thiab. Ces Kuam ev tau ib kawm pob kws los yuav rau hauv txhab tag nrho. Kuam thiaj los mus ntsia, ntsia rau nram qab teb seb puas pom Kuam tus me poj niam de zaub npua rau qhov twg. Kuam los mus ntsia los ua cas ho tsis pom muaj tsawb coj, ho tsis pom muaj pob kws coj, tsis pom nroj coj li ces Kuam txawm hu. Kuam hu ces Kuam txawm hu uas Kuam tus poj niam ntawd lub npe hluas nkauj, Maiv, Maiv, ua cas koj mus de zaub npua ntev luaj na, tsuag tsuag los wb yuav mus tsev tsaus ntuj lawm os. Los ua cas ntuj teb ntsiag to tsis hnov Maiv teb thiab lauj. Kuam txawm rov qab zaum zoj ib pliag zog, Kuam rov qab hu thiab, Maiv, Maiv, koj mus de zaub npua es koj rau qhov twg lawm na, ua cas tsis pom koj los na, los yog koj twb mus tsev ua ntej lawm na? Los ua cas ntuj teb ntsiag mus to tsis hnov Maiv teb thiab lauj. Ces Kuam txawm poob siab nthav, Kuam txawm nce kiag rau saum uas qaum txhab ntsia rau sab tid. Ntsia tag nrho rau sab tid los tsis pom nroj coj, tsis pom Maiv nyob qhov twg thiab. Ces Kuam txawm chim tsawv tsawv, Kuam txawm xav rau nruab siab tias, Npab, ua cas nyuag poj niam no kom nws mus de tib kawm zaub npua xwb na, kuv ntais tau ob kawm pob kws na cas tsis pom ev zaub npua los thiab, rau qhov twg lawm? Ces Kuam txawm rov qab hu dua thiab, Maiv, Maiv a, koj rau qhov twg lawm na, ua cas tsis pom koj los na? Tsuag tsuag wb yuav mus tsev tsaus ntuj lawm os. Los ua cas ntuj teb ntsiag mus to thiab lauj. Ob thaum no ces Kuam kuj xav hais tias ib tsam yog Kuam tus me poj niam Maiv ntawd ua ntej lawm thiab, ces Kuam thiaj khiav kiag los mus xyuas pem ncauj ke. Los mus xyuas kiag pem ncauj ke ua cas ho tsis pom hneev taw los mus thiab lauj. Ces Kuam thiaj mus nrhiav na. Kuam los mus nrhiav ib lwm rau nram qab teb tag nrho yeej pom Maiv txoj lw mus, yeej pom Maiv mus de zaub npua tshiab khi rau tom ub tom no thiab. Tab sis mas thaum ntawd ho tsis tau pom Maiv thiab. Ces Kuam kev mus nrhiav kev hu, kev mus nrhiav kev hu na. Mus txog rau tom ntug teb na, Kuam mus txog tom ntug teb ces ua cas nyob rau saum no Kuam txawm pom phab nyaj av sib zog rau hauv lawm thiab. Nyob rau hauv mas nws muaj ib theem siab tsawv tsawv, yuav hais ces txij nkaus taub hau thiab xwb. Ces saum no txawm ntxhab nplav rau hauv, ces Kuam mus pom zoo li saum no muaj ib lub pob zeb luaj nkaus li uas txaus nkaus yus puag swb kiag rau hauv lawm thiab na. Kuam thiaj li mus xauj na, Kuam mus tuaj sab tom xauj rau hauv ces ua cas pom Kuam tus me poj niam tawm txij li ntawm ob sab plaub hau rau pem ob sab ko taw pw tib tug neeg khawb dawg ntxis. Kuam ntsia ua cas ho tsis pom Kuam tus poj niam lub nrab qaum, ho tsis pom Kuam tus poj niam ntawd lub xub pwg thiab. Ces Kuam hu kiag, Maiv, Maiv, ua cas koj pw hauv koj na? Los ua cas ntsiag to tsis hnov Maiv teb thiab lauj. Ces Kuam mam li lug kiag rau sab nrad khiav khiav los mus xyuas. Los mus xyuas ces ua cas tib lub muam pob zeb loj tsis loj luaj nkaus ib dag na, qhov dav qhov ntev mas tseem ntev tshaj. Lub niag pob zeb nyob rau saum toj es xyov yog Kuam tus poj niam ntawd nws mus de zaub npua rau theem hauv qab xyov yog ua li cas li, es lub pob zeb cia li laug saum no mus cia tib teb muab Kuam tus poj niam tais nkaus lauj, tais kiag ntxij nkaus ntawm lub pob tw mus rau pem lub xub pwg pem na. Ces Kuam tus me poj niam ces twb tuag tib tug niag qhov ncauj qhov ntswg ces ntshav liab ploog lawm lauj. Ua rau Kuam tus poj niam ntawd lub pas ntshav tawg ces thiaj li tawm ntshav rau ntawm qhov ncauj qhov ntswg na. Kuam tsis paub tias yog teeb meem yog li cas li lauj. Es xyov yog hais tias Kuam tus poj niam mus tsuj lub pob zeb, lub pob zeb thiab Kuam tus poj niam ntawd ua ke rau hauv los xyov yog hais tias Kuam tus me poj niam tseem rau siab ntso de zaub npua lub pob zeb cia li laug saum no mus paub tsis tau qhov ntawd li lauj. Ces zaum no lauj, Kuam muab Kuam tus poj niam ev kiag sab tim ntug teb tid los mus txog rau ntawm lub txhab ntawd. Kuam xav hais tias ib sim neej no Kuam thiab Kuam tus poj niam nkawd los ua txij ua nkawm mas nkawd sib sib hlub tshaj plaws. Kuam tus me poj niam hais lus rau Kuam los hais luag ntxhi, ho Kuam txawm hais lus rau Kuam tus poj niam los yeej hais tej me lus luag ntxhi thiab xwb. Nkawd lub neej ces muaj qab muaj tsuag los niam thiab txiv lossis tias kev txij kev nkawm sib faib noj. Kuam mus pw tom tej liaj tej teb, Kuam txawm cuab tau ib tug nag tsuag xwb los Kuam yeej tsis muaj peev xwm hais tias yuav muab tus nag tsuag ntawd ua noj. Yuav tsum tos kom tus poj niam tuaj txog mas nkawd niam txiv mam li noj xwb, nkawd mas sib sib hlub tshaj plaws. Tiam sis mas ua cas ib sij huam xwb lub me pob zeb cia li poob los mus tsuam los mus luam kiag Kuam tus poj niam tuag lawm lauj. Ces Kuam muab Kuam tus poj niam ev tim ntug teb los txog ntawm lub txhab, Kuam twb xav hais tias yuav muab ev los mus tsev. Tab sis mas Kuam tus poj niam ntawd kuj yog ib tug neeg loj thiab ces hnyav hnyav thiab, thaum ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm thiab lauj. Kev txij kev nkawm txawm sib hlub npaum li cas los yog thaum ib tug tuag lawm ces tus niag tseem nyob ntawd cia li muaj ib tso ntshav tsawv tsawv thiab na. Ces Kuam thiaj xav tias, Tsam no yuav tsaus ntuj lawm thiab ces Kuam chawj los kuv niag poj niam tuag lawm thiab ces kuv mus tsev lauj. Khiav mus hais kwv tij tso, mam li kom kwv tij tuaj pab kwv seb. Ces Kuam thiaj li hais kiag rau Kuam niag poj niam tias, Koj niam, thov txim nawb mog. Xyov yog koj mus de zaub npua koj ua koj li cas pob zeb thiaj li luam koj tuag lawm ces koj nyob qhov no nawb koj niam nawb. Koj ua siab ntev tos kuv, kuv yuav mus hais kwv tij tuaj coj koj lub cev mus ua dab qhuas. Ces Kuam khiav khiav los mus txog tsev lauj. Los mus txog tsev ces los mus hais kwv tij tsuag tsuag. Thaum Kuam los mus mas Kuam txog tim ntug zos xwb ces Kuam twb quaj los mus lawm na. Ua rau Kuam niam Kuam txiv lawv ces poob siab tas li ntawd lauj. Ces Kuam thiaj los mus hais kwv tij tsuag tsuag tag nrho, los mus piav tej me teeb meem ntawd rau cov kwv tij sawv daws mloog tag nrho ces lawv thiaj li sib pab tuaj mus kwv Kuam tus poj niam na. Lawv tuaj mus txog puag tom Kuam tus poj niam mas yeej kho txawv kawg nkaus na. Lub sij hawm thaum Kuam los mus tsev, Kuam muab Kuam tus poj niam tso pw ntawm lub txhab uas sab qab txhab nrad mas Kuam muab tso pw ntxeev tiaj, Kuam niag poj niam ces pw tib tug niag ntxeev tiaj qus na. Tab sis ua cas thaum lawv tuaj mus txog na, Kuam tus poj niam ntawd ces ho tsis pw ntxeev tiaj, ho pw tib tug niag khwb rag ntxis rau nram hav zog lawm thiab lauj. Xyov yog hais tias thaum Kuam muab Kuam tus poj niam ev tim ntug teb los txog rau ntawm qab txhab, Kuam niag poj niam txoj sia tsis tau tu los xyov yog hais tias yog tus dab tsi los muab dawj paub tsis tau li na. Ces Kuam yeej mus piav tseeb tseeb hais tias, Ab, yog ua cas ne? Kuv tus poj niam na, thaum kuv los mus tsev kuv muab tso pw rau ntawm no, kuv tso pw ntxeev tiaj, nws yeej tuag tib tug neeg uas qhov ncauj qhov ntswg los ntshav tas, tab sis ua cas peb tuaj txog ho txav rau nram no lawm thiab. Ces ua rau cov kwv tij lawv kuj yog muaj txoj niag kev xav ntau tsav ntau yam kawg nkaus thiab lawv kuj yog ntshai ib teg muaj muaj ceem thiab. Lawv txawm yuav ntshai npaum li cas los lawv kuj tau txiav txim siab hais tias kuam tus poj niam tuag thiab tsis tuag los twb tuag lawm ces, cia lawv muab kuam tus poj niam lub cev kwv coj los mus ua dab qhuas na. Lawv muab kuam tus poj niam kwv coj los mus txog rau puag tom tsev, lawv los mus sib sab laj txog rau qhov yuav muab kuam tus poj niam coj los ua dab qhuas. Lawv thiaj tham txog hais tias nyob li ntawm kuam tus poj niam ntawd nws tuag, nws tuag vim yog nws raug pob zeb ntaus, nws raug pob zeb luam. Muaj kuam thiab kuam tus poj niam nkawd ob tug mus rau tom teb xwb. Yog mus hais txog kuam cov neej tsa, xyov kuam cov neej tsa puas yuav ntseeg thiab. Lawv kuj los mus sib tham los mus sib rau ib lub tswv yim hais tias, yog li ntawd thaum mus hais txog kuam cov neej tsa es kuam cov neej tsa lawv ua nyuab lawv yuav tham npaum li cas thiab. Lawv twb ntshai ntshai los ua cas tseem ntshai tau thiab, lawv mus tshaj lub xos txog ntua rau kuam cov neej tsa na. Ces zaum no lauj, kuam cov neej tsa lawv kuj yog ua nyuab kawg nkaus. Lawv kuj hais tias yog li ntawd no mas lawv tus ntxhais Maiv ntawd tsis yog nws mus raug pob zeb luam, tsis yog mus raug pob zeb ntaus. Yuav tsum yog hais tias kuam no tsis xav hlub es kuam txhob txwm daws pob zeb los mus tsuam xwb lauj. Ces lawv kuj yog sib hais nyuab tshaj plaws na. Lawv sib hais cov plaub no los mus tau muaj li ntawm ob hnub peb hnub. Txawm li cas los kuam cov neej tsa yuav tsis kam tuaj qaij lub kaus, kuam niam tais yawm txiv yuav tsis kam tuaj ua niam tais yawm txiv pab hlub li lauj. Ua ntej thaum kuam cov neej tsa yuav tuaj mus qaij lub kaus rau kuam tus me poj niam ntawd, yuav tsum yog kuam no tso tau 22, 36 thiab kuam yuav tsum them nqi taub hau kom tag nrho mas lawv mam li tuaj mus qaij lub kaus rau kuam tus poj niam na. Ces zaum no lawv thiaj los mus sib hais qhov no nyuab tas zog, lawv los mus sib hais tau muaj li peb plaub hnub ntawd. Nyob li ntawm kuam tus poj niam ces lawv muab kwv coj los mus cia twj ywm xwb, lawv muab pam coj los mus vov, muab ntaub coj los mus npog xwb, twb tsis tau muab kuam tus poj niam coj los mus ua dab qhuas na. Ua ntej thaum lawv yuav muab kuam tus poj niam coj los mus ua dab qhuas mas yuav tsum yog tham cov plaub no kom tiav hlo tso no. Yog li no lauj, kuam niam kuam txiv thiab kuam cov kwv tij uas yog cov coj noj coj ua lawm, lawv thiaj tau mus txog rau puag tom kuam niam tais yawm txiv ces thiaj li rov qab mus sib tham dua. Lawv mus sib tham ces kuam niam kuam txiv thiab kuam cov kwv tij lawv kuj yog mus thov thiab, cuaj thov kaum thov hais tias kuam no mas tsis yog txhob txwm muab kuam tus poj niam tua pov tseg. Yog lub pob zeb ntawd xyov vim li cas thiaj li poob los mus ntaus kuam tus poj niam xwb, es yuav kom kuam them nqi taub hau ces kuam yuav tsis muaj peev xwm them. Tab sis mas yog yuav kom kuam tso 12, 24, 36 es kom lawv tuaj qaij lub kaus ces kuam mam li tso, thiab lawv yuav tsum coj kom tau uas kuam niam tais yawm txiv kuam cov neej tsa tuaj mus xyuas qhov chaw ntawd, seb puas tsim nyog hais tias yuav yog kuam no txhob txwm muab lub pob zeb coj los mus luam kuam tus poj niam thiab. Ces txog thaum kawg nkaus lauj, kuam cov neej tsa los, lawv kuj hais tias tuag thiab tsis tuag los tuag lawm ces cia lawv tuaj mus xyuas qhov chaw. Lawv tuaj mus xyuas qhov chaw ntawd tag, lawv muab sib luj tuaj mus sib cog ntaus nqi hais tias puas yog kuam no txhob txwm muab lub pob zeb ntawd coj los mus luam kuam tus poj niam. Lawv tuaj mus xyuas tag ces lawv kuj muab ntaus nqi tias tej zaum yuav tsis yog kuam thiab. Tej zaum mas hais tias lub pob zeb ntawd ntshe yog kuam tus poj niam ntawd mus tsuj tau los xyov ua cas lub pob zeb thiaj los mus luam los mus ntaus kuam tus poj niam xwb. Ces zaum no thiaj li kom kuam tso 12, 24, 36, kom kuam cov dab laug lawv tuaj qaij lub kaus rau kuam tus poj niam xwb. Lawv muab sib tham hauv li no na, ces lawv mam li uas muab kuam tus poj niam los ua dab qhuas. Ces lub sij hawm ntawd los kuam tus poj niam twb tuag los mus tau muaj li ntawm peb hnub plaub hnub lawm lauj. Lawv mus yaws kiag tej me pam tej me ntaub muab npog kuam tus poj niam ntawd ces hu, kuam tus poj niam tib tug niag plhe laws lauj. Qhov ncauj qhov ntswg mas tam tseeb li lauj, di ncauj ces plhe laws, luaj nkaus txiv qos npua ho niag nplaig mas tib tug luaj nkaus pem nti puv nkaus lub qhov ncauj thiab lauj, qhov muag mas ntxob qoom tshuav tawm xwb lauj. Ntiv tes ntiv taw mas kheej lwb lam luaj nkaus txha kws luaj nkaus tsis tsw qaub lauj. Lawv muab kuam tus poj niam coj los ua dab qhuas tau muaj li ntawm ob hnub tseem tseem. Nyob rau lub caij lub nyoog uas thaum lawv muab kuam tus poj niam coj los ua dab qhuas ntawd mas yuav kom pom ib tug dab sawv tsees tib tug dub nciab tib tug dawb paug mas kuj tsis pom thiab. Tiam sis mas nws kuj yog ib lub caij lub nyoog uas txaus ntshai kawg nkaus thiab na. Lub ntuj yuav tsaus tas li ntawd uas qaib pib nce chaw pw xwb ces ho, aub nyob rau hauv zej hauv zos ces aub mas tom ib tsaug ib tsaug rau tim txoj kev uas lawv kwv kuam tus poj niam los xwb na. Thiab thaum lub ntuj tsaus kiag lawm, nyob rau ntawm kuam lawv lub vaj lub tsev tej me qab vaj tsib taug mas aub mas tom ib tsaug rau pem ib tsaug rau nram, thiab kuam tus poj niam tuag ntawd mas tsw tsw lwj tshaj plaws, lub me tsev ces tsw iab nkhoov xwb lauj. Lawv muab kuam tus poj niam coj los ua dab qhuas puv caij puv nyoog, lawv thiaj li muab kuam tus poj niam ntawd kwv coj mus faus. Lawv muab kuam tus poj niam ntawd faus tag tau muaj li ntawm plaub tsib hnub ntawd, nws kuj tsis muaj tej yam dab tsi yuav txaus ntshai thiab, tab sis mas twb vim yog hais tias kuam thiab kuam tus poj niam nkawd sib qawm los ua txij ua nkawm, nkawd sib sib hlub tshaj plaws. Kuam hais lus rau kuam tus poj niam los hais tej me lo lus luag ntxhi, kuam tus poj niam txawm teb lus rau kuam los teb tej me lus luag nyav thiab xwb. Tsis tas li ntawd thiab xwb, nyob rau hauv kuam nkawd lub neej, nkawd txoj me kev los ua txij ua nkawm, nkawd pluas noj pluas haus, muaj qab muaj tsuag los nkawd khub me niam txiv yeej sib faib noj, nkawd txoj hauj lwm sib nyog los sib pab noog ua na. Es tom qab lawv muab kuam tus poj niam faus tag tau muaj li ntawm plaub tsib hnub ntawd, ces kuam rov qab mus ntais pob kws. Kuam rov qab mus ntais pob kws lauj, ces Kuam mus pom Kuam tus poj niam tej me qub hneev taw, Kuam mus pom Kuam tus me poj niam tej me qub lws, Kuam mus pom Kuam tus poj niam tej me qub zaub noj qub zaub npua, thiab Kuam mus pom tej uas me qub cub tawg uas yog Kuam tus poj niam rauv ces ua rau Kuam nco nco Kuam tus poj niam tshaj plaws. Kuam mus txog ntua xwb ces Kuam mus nyiav lauj, Kuam mus nyiav rau qab teb luag teb txhua nrho ces Kuam mus ntais pob kws. Kuam ntawm ntais pob kws yuav tav su ces Kuam saib saib plab ces Kuam txawm nroo, Koj niam, koj niam, ua cas thaum wb tseem ob leeg nyob koj tseem muaj txoj sia nyob? Wb tub ua teb tuaj ntais pob kws es yuav tav su koj ua niam es koj mus ua su rau wb noj, es kuv ntais pob kws los txog ua cas koj niam rauv taws lub me qhov cub so so, koj ua tau me zaub me mov siav tos kuv ua koj niam. Es koj niam, hnub no koj tuag lawm, es kuv tuaj txog tom teb no, kuv ib leeg xwb, kuv ntais pob kws sab sab los tsis muaj tus muab dej rau kuv haus, tsis muaj tus ua zaub ua mov rau kuv noj, koj niam, cas yuav nco koj tag npaum li no? Ces Kuam txawm rov qab quaj. Kuam quaj quaj, Kuam nyiam nyiam ib pliag ces ua cas txawm hnov tsw tsw lwj tshaj plaws, tsw npaum nkaus li uas thaum Kuam tus poj niam tseem tuag daj ncuv pem hauv plag es lawv muab Kuam tus poj niam coj los ua dab qhuas na. Ces thaum no ua rau Kuam txawm ntshai kiag, Kuam txawm xav kiag tias, Ab, ua cas tag kis no kuv tuaj txog kuv tuaj quaj tuaj nyiav rau qab teb luag teb twb tsis muaj dab tsi yuav tsw lwj, twb tsis muaj dab tsi yuav txaus ntshai, ua cas kuv los mus seev li no tag nrho xwb txawm cia li tsw tsw lwj tshaj plaws es yog ua cas ne? Ces Kuam cia li ntseg kiag ces Kuam thiaj los mus rau tim Kuam lub tsev teb thiab lub txhab pob kws na. Kuam los mus txog ces Kuam los mus zaum rau hauv lub tsev teb ces Kuam los mus rauv taws. Kuam los mus rauv tau taws ces Kuam txawm muab lub lauj kaub coj los mus rau es Kuam de tau ib nyuag pob ntsis taub coj los mus hau ua su ntawd na. Ces ua cas Kuam tab tom muab pob nyuag ntsis taub coj los mus txhem txhem yuav muab hau rau hauv lub lauj kaub, ces Kuam txawm hnov cov pob kws nyob rau sab tim ntej nrov rig ruag rig ruag, cov pob kws uas lawv twb muab ntais tag tab sis mas tshuav cov niag quav kws, cov quav kws ces lawv muab lov txij li uas xwb pwg txij li duav ntawd na. Ces Kuam txawm hnov nrov rig ruag rig ruag li muaj ib tug neeg kwm rau tid ntag. Kuam thiaj li ntsia rau sab tid. Kuam ntsia mus rau tid mas yeej tsis pom muaj tsiaj tsis pom muaj neeg, tab sis mas pom cov niag quav kws ces co nto rau pem co nto rau nrad nrov rig ruag rig ruag li muaj ib tug tsiaj mus na. Kuam los kuj yog kwv ib rab phom thiab ces Kuam txawm mus muab Kuam rab phom npaj kiag. Kuam npaj hais tias ib tsam yog muaj kauv muaj npua teb los rau sab tid. Tab sis ua cas Kuam ntsia rau sab tid cov niag quav kws daj rhuv mas yeej pom cov niag quav kws ces co rau pem co rau nrad nrov rig ruag rig ruag ntag. Tab sis ua cas tsis pom muaj dab tsi li na. Ces Kuam cia li rov qab muab rab phom khuam kiag cia Kuam rov qab los mus zaum rau hauv tsev. Kuam los mus zaum rau hauv tsev ces Kuam tseem tab tom muab cov zaub ntsis taub coj los npaws kiag rau lub qhov cub rau hauv lub lauj kaub, lub lauj kaub dej tab tom mus npau na. Ua cas txawm sim hnov cuam pob zeb vwg poog saum qaum tsev ntag lauj. Tib pob zeb nrov vwg poog saum qaum tsev ces lub pob zeb ntog rhuaj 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 pauj rau pem. Ces Kuam yeej pom lub pob zeb luaj nkaus lub nrig ntag na. Ces Kuam txawm ntshai kiag thiab lauj. Kuam tseev nkaus Kuam rab phom ces Kuam tib phom rau lub pob zeb ntawd ntais rhe ces Kuam txawm cem, Leej twg? Ua cas kuv tuaj ntais pob kws rau kuv teb na, kuv nyob kuv vaj kuv tsev na, leej twg los hem kuv thiab? Muaj peev xwm tias diam sij tawm kiag los rau kuv saib soj, ua cas yuav los hem kuv li no? Tsum ces tsum, nej tsis tsum ces plab tawg ntag. Kuam txawm muab Kuam rab phom ntawd ntim tsuag tsuag ntim tsuag tsuag rab nyuag phom ntawd rab nyuag phom kej xwb. Ces Kuam hau tau zaub siav kiag ces Kuam los mus noj mov. Kuam los mus zaum noj mov ces Kuam tsis hais tias noj twj ywm thiab, Kuam txawm muab ib rab diav tso kiag rau ntawm ib sab ces Kuam txawm hu tias, Koj niam, kuv tuaj ua teb, kuv ntais pob kws saib saib plab ua tau su, koj niam koj los nrog kuv noj. Ua cas Kuam hu li ntawd tag nrho xwb ces rov qab tsw tsw lwj rau Kuam na. Xyov yog hais tias Kuam niag poj niam twb los mus zaum tib pob ntawm Kuam ib sab los xyov yog dab tsi li lauj. Ces Kuam ntshai ntshai ces Kuam cia li muab cov zaub cov mov ntawd yawm kiag ces Kuam khiav los tsev. Kuam khiav los mus txog tsev ces Kuam los mus piav qhia rau Kuam niam thiab Kuam txiv nkawd tag ces Kuam niam thiab Kuam txiv nkawd hais rau Kuam tias, Me tub, koj tus nyab los sis koj tus poj niam twb tuag lawm ces nws tuag nws los mas, ua cas koj mus txog koj tseem mus seev npaum ub npaum no thiab, koj cia li tsum kiag. Ces Kuam thiaj li tsum, ces Kuam los mus pw nyob rau hmo ntawd. Kuam los mus pw kiag tib pliag zoj tas li ntawm 9 moos 10 moos uas tab tom cov neeg pw ntswg kiag xwb na. Ces Kuam txawm sim ua npau suav ua yog toog pom Kuam niag poj niam los ntag. Kuam tus me poj niam los ces los tib tug ntsej muag dub nciab tib tug mas lwj lwj o o na, tib tug zoo nkaus li uas tus thaum lawv muab dai rau pem hauv plag. Los txog ntua ces twb tsis hais zoo rau Kuam thiab, txawm los mus hais tib tug niag qos nyuag diav dawb vog rau Kuam hais tias, Kuam, kuv no kuv tuag kuv no kuv mus kuv lawm na, es tshuav koj nyob, koj yog kuv txij kuv nkawm, koj yog kuv tus txiv na, ua cas koj tsis hlub wb cov me nyuam, es koj tseem yuav quaj npaum ub npaum no, koj yuav hu kuv npaum ub npaum no thiab kuv thiaj li los tiag. Koj tseg ces tseg os, koj tsis tseg ces kuv yuav los coj koj nrog kuv mus ntag hos Kuam. Ces thaum no Kuam ntshai nyob rau hauv nruab dab ntub na, Kuam ces quaj los quaj qw los qw, quaj los quaj qw los qw ces ua rau Kuam hnov dheev los txog. Kuam tsim dheev los txog Kuam thiaj xav tias npab, puas yog kuv tus poj niam tiag tiag ne, ua cas yuav mus ua txog ntshai npaum li no. Ces zaum no Kuam tsis tau luag lauj, Kuam thiaj li tso kiag Kuam cov me nyuam ces lawv mus pw rau nram Kuam niam Kuam txiv. Mus pw ib hmos kaj ntug lauj, ces Kuam tau muab Kuam niag npau suav piav qhia rau niam thiab txiv tag nrho. Kuam niam Kuam txiv thiaj hais rau Kuam hais tias, Me tub, koj tseg kiag nawb, nyab tuag mas nyab tuag txawv txawv, vim yog nyab no raug pob zeb luam raug pob zeb ntaus. Nyab tuag los peb tseem ua plaub ua ntug thiab, xav tias koj ua tub koj cia li tsum kiag xwb. Koj ua tub tam sim no ces hais li no rau koj nawb, koj coj cov me nyuam los nrog wb nyob, koj rov qab los nrog wb nyob. Hnub twg koj muaj nyab koj yuav mus nyob koj lub tsev los koj mam li mus nawb me tub nawb. Ces txij kiag hnub ntawd los mus na Kuam thiaj li coj kiag Kuam cov me nyuam thiab sau nra tag nrho rov qab los nrog Kuam niam Kuam txiv lawv nyob. Mas Kuam cov pob kws ces muab ntais twb tsis tau tas na, tiam sis mas yeej vim yog muaj Kuam niam Kuam txiv lawv mus pab Kuam ntais thiab ces lawv muab cov pob kws ntawd ntais tag nrho. Lawv muab cov pob kws ntawd ntais tag nrho cia kiag rau hauv txhab ces lawv los mus hlais nplej. Lawv muab cov nplej hlais tag nrho tab tom muab lawv cov nplej ntaus tag nrho es lawv yuav los mus npaj noj paj tsiab peb caug nyob rau xyoo ntawd. Ces txawm rov qab ua rau Kuam no kho kho siab, Kuam xav hais tias yuav txog paj tsiab peb caug lawm, ntshe Kuam no yuav mus nrhiav hluas nkauj es yuav dua ib tug poj niam, vim hais tias Kuam tseem hluas hluas thiab Kuam tseem muaj poj niam lawm ces yuav tsis pom qab pib lub neej thiab. Ces Kuam thiaj li sawv seev, ces Kuam txawm rov qab hais hauv Kuam tus kheej lub siab tawm plaws tuaj rau sab nraud hais tias, Koj niam, koj niam, ua cas txhua niaj txhua xyoo muaj koj nrog kuv nyob es txog ib lub paj tsiab peb caug koj niam, wb yuav los mus npaj paj tsiab peb caug, yuav los mus txiav dej txiav taws, yuav los mus npaj qaib hu plig, yuav los mus npaj qaib ua xwm kab, yuav npaj ib tug npua los tua rau tej me tub me nyuam noj koj niam. Ua cas xyoo no koj niam tuag koj lawm koj niam, es koj niam muaj kev toj kev taug lawm es tshuav kuv yog koj tus txiv nyob rau tom qab, es kuv kho kho siab lwj lwj siab koj niam, wb lub vaj lub tsev ces muab kaw qhov rooj cia xwb. Koj puas paub hais tias peb cov txiv tub rov qab los mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob koj niam, ua cas kuv yuav nco koj tag npaum li no? Kuam sawv seev, lub sij hawm Kuam sawv ntawd ces yog thaum yuav tsaus ntuj na. Ces kaj ntug nyob rau hmo ntawd thaum uas pom kev dawb vog, Kuam txawm sawv ntxov ntxov tuaj mus rau puag tim Kuam thiab Kuam tus poj niam nkawd thaj teb pob kws, uas yog Kuam sawv ntxov tuaj mus es pob kws cov los tau zom zeb pub qaib pub npua na. Ces Kuam tuaj mus ces yog muaj Kuam ib leeg, Kuam kwv ib rab phom thiab Kuam tuaj mus ntawm tsev tuaj mus tab tom pom kev dawb vog nyob rau tom txoj me kev uas muaj hav zoov hav tsuag ces tseem tsaus nyos ntawd na. Ces Kuam rau siab ntso tuaj mus, Kuam rau siab ntso tuaj mus kiag ntawm Kuam lawv ntug zos rau sab tim ntej zog mus nto plaws ib lub roob ces tig kiag nqis hav. Thaum tig kiag nqis hav rau nrad lawm ces txoj me kev ces thaum ntawd twb pom kev, pom kev dawb vog rau puag nrad lawm na. Ces ua cas Kuam tuaj pem no ntsia rau nrad ces muaj ib tug poj niam ua Kuam ntej ntag. Ua Kuam ntej mas tus poj niam nrad ho tsis ev kawm li, mus tib tug niag mas pob tw mas niam pov rhawv rhees pov rhawv rhees. Kuam ntsia tus poj niam ntawd nyob rau sab nraum nws nraub qaum ua cas muaj ib lub hnub ncoo uas peb Hmoob hais tias yog lub niag paj ntaub loj loj ntawd na. Thiab Kuam ntsia tus poj niam ntawd ua cas txij kiag ntawm nws lub duav rau hauv ces hnav daim tiab dawb uas yog cov niag tiab laus tiab neeg tuag ntawd. Nyob rau ntawm tus poj niam ntawd ob sab hauv caug rau nrad ces rau nrhoob khov kho mus kev mas mus tib tug niag mas ntxhov hnyuam plaub hau mas ntxhov poog na. Thaum ntawd ces Kuam txawm xav hais tias npab, tus poj niam no yog leej twg tus ne? Kuv twb xav hais tias kuv tuaj mus ntxov kawg los ua cas tus poj niam no tseem ua kuv ntej thiab. Kuam thiaj li rau siab ntso caum kom tau tus poj niam ntawd seb yog leej twg tus, thiab seb yog tus poj niam ntawd tuaj mus dab tsi ua cas ho tsis ev kawm thiab. Tab sis mas Kuam kuj caum tsis tau thiab na, Kuam mus txog qhov no tus poj niam ntawd txog tod lawm. Kuam txog tod tus poj niam ntawd txog tom ntej lawm thiab. Ces Kuam thiab tus poj niam nkawd sib caum sib caum tuaj mus txog Kuam txoj kev ncaim mus rau pem Kuam thaj teb pob kws. Kuam kuj xav tias ntshe tus poj niam ntawd yuav mus rau txoj kev uas txoj sab maum es txoj kev loj ntawd. Tab sis ua cas thaum tus poj niam ntawd mus txog ntua rau ntawm txoj kev ncaim mus pem Kuam thaj teb pob kws ces tus poj niam ntawd cia li ncaim kiag mus rau txoj pem lawm thiab. Ces Kuam kuj ntshai tias ib qho tus poj niam ntawd ces yog dab, qhov thib ob mas ib tsam yog ib tug tu sab yuav tuaj mus nyiag khoom li cas. Kuam kuj yog ua tes taw sib sib caum tus poj niam ntawd. Kuam caum caum tus poj niam ntawd mus txog pem Kuam nkawd ntug teb na, ces muaj ib tauv nqeeb ua cas tus poj niam ntawd cia li vau hlo rau hauv tauv nqeeb lawm. Vau hlo rau hauv tauv nqeeb ces pom tauv nqeeb ntawd co nto. Kuam kuj xav tias Kuam mus txog ntawm tauv nqeeb ntawd ntshe yuav pom tus poj niam ntawd pw tib tug niag nrhab ceg kuv rau Kuam. Tab sis ua cas Kuam tuaj mus txog ntua tsis pom dab tsi li, tsuas pom nqeeb co zom zaws xwb. Ces zaum no Kuam ntshai kiag, Kuam xav tias tus poj niam no ntshe tsis yog neeg, ntshe yog dab xwb. Kuam twb yuav rov qab tab sis mas Kuam ho muab xav tias tas tseeb, tuaj thiab tsis tuaj los twb tuaj lawm ces cia mus ev pob kws tso. Ces Kuam thiaj li mus khaws pob kws saum Kuam lub txhab na. Kuam rau siab ntso khaws pob kws ntim rau hauv Kuam lub kawm twb tsis tau puv lawm. Ces ua cas txawm sim hu lub me suab txias to Kuam nyob rau pem Kuam nraub qaum ntug. Kuam mloog lub suab ntawd ces yog Kuam tus poj niam lub suab kiag, Kuam thiaj li tig kiag mus ntsia. Kuam tig kiag mus ntsia rau sab pem yeej tsis pom muaj dab tsi, tsuas pom tej me quav kws daj rhuv, pom tej me suab me cua tuaj rau tej me nplooj hmab nplooj ntoo co nto xwb los. Ces Kuam ntshai ib teg muaj muaj ceem. Kuam rau siab ntso khaws pob kws puv kiag ces Kuam ev kiag kawm pob kws los mus tsev. Kuam mas yog kwv ib rab phom khuam rau ntawm Kuam xub pwg thiab ntag. Kuam los mus txog ntawm tauv nqeeb ntawd tom ntej zog ces rov qab hu kiag Kuam. Kuam thiaj tuaj mus ntsia tsis pom dab tsi thiab. Ub, zaum no ces Kuam ntshai na. Kuam ntshai ces Kuam rau siab ntso khiav los mus tsev, Kuam mas los mus tib tug cawv nrooj. Lub sij hawm ntawd tsis paub tias xyov yog Kuam muab ntshai dhau lawm los xyov yog hais tias Kuam tus poj niam ntawd yeej ua dab lawv Kuam qab. Kuam los mus ceev npaum li cas los Kuam mloog rov tom Kuam qub qab ces yeej hnov ib tug los mus pij pauj pij pauj pij pauj lawv Kuam qab. Thiab Kuam mloog mas yeej hnov ua pa ntsuj ntshis ntsuj ntshis lawv Kuam qab thiab. Tab sis mas Kuam tig tuaj mus ntsia rov tom qab tsis muaj dab tsi thiab. Kuam los mus ceev npaum li cas los yeej muaj ib tug lawv Kuam qab ces npaum li ntawd thiab na. Ces Kuam los mus txog ntua tsev lauj, los mus txog ntua ces Kuam tib tug tawm fws lug los mus txog kiag kawm pob kws. Kuam niam ntsia Kuam ua cas Kuam yuav mus txawv tag npaum, Kuam niam thiaj hais tias me tub, ua cas koj mus ev pob kws koj yuav mus sib zog npaum li koj ua rau koj tawm fws lug xwb. Ces Kuam thiaj li los mus hais tib tug neeg tseem hais tias kuv niam, tau qhua kuv los mus tib tug neeg txog swm qhi li no los kuv niam, ua cas hnub no kuv mus ev pob kws yuav mus txaus ntshai tag npaum, kuv pom ib niag poj niam mas txaus txaus ntshai, thiab kuv los no mas tseem muaj ib tug dab tsi los kuv qab thiab, kuv ntshe tsis pom dab tsi na. Tiam sis mas yeej hnov mus kev pij pauj pij pauj los kuv qab ho ua pas txiag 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 los kuv qab ntag kuv niam. Ces kuv niam tau hnov li no kuv niam thiaj mus saib nyob rau pem ib tug niag pog saib yog ua dab tsi tiag tiag. Kuv niam mus saib ces tus niag pog ntawd hais rau kuv niam hais tias, raws li kuv saib qhov no mas, tus poj niam uas Tub Kuam pom ua Tub Kuam ntej ntawd yog Tub Kuam tus poj niam kiag na. Nws tuag lawm, Tub Kuam tus poj niam tuag lawm tab sis mas nws tsis tuag ncaj tsis tuag ncees. Nws tuag yog nws raug pob zeb luam, nws raug pob zeb tais nws thiaj li tuag. Nws tuag mas yog nws tuag ua dab nyob zos qab zej hauv zos nyob zos qab teb luag teb os. Mas txij hnub no los yav tom ntej koj mus hais rau koj tus tub na kom koj tus tub tseg kiag. Koj tus tub txawm nco koj tus tub tus poj niam npaum li cas los koj ua rau hauv lub siab lub ntsws tsis txhob muab tham tawm. Yog koj tus tub tsis tseg, koj tus tub tseem tham txog koj tus tub tus poj niam lub npe thiab ces koj tus tub tseem yuav pom ntxiv os. Kuv niam los txog tsev ces kuv niam thiaj hais rau kuv tias me tub Kuam, txij hnub no los yav tom ntej niam hais rau koj na, koj tseg kiag na, koj txawm yuav nco nyab npaum li cas los koj yuav tsum ua na me tub na. Tus niam kws saib yog hais rau kuv hais tias yog koj tsis tsum, koj tseem seev txog koj tus nyab lub npe thiab ces koj tseem yuav pom ntxiv mas kuv xav tias me tub, tam sim no twb yuav txog paj tsib peb caug lawm koj cia li tsum kiag. Hluas nkauj muaj coob muaj ntau, poj niam tshuav coob ntau tus, koj mus tham tus tshiab koj yuav tus tshiab los hlub koj cov me nyuam thiab los nrog koj ua neej. Koj txawm yuav nco koj tus poj niam npaum li cas los koj cia li ua, koj cia li tsum na Kuam na. Ces kuv muab xav xav ces kuv thiaj li tso tseg kiag na. Kuam tso tseg kiag, Kuam txawm yuav nco Kuam tus poj niam npaum twg lub me siab lub me ntsws lwj tag los Kuam yeej tsis seev txog Kuam tus poj niam li. Ces xyoo ntawd lawv muab paj tsib peb caug noj los mus txog ib nrab xyoo, ces Kuam txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj uas yog niag poj nrauj na. Kuam mus tham thiab tham txog thaum kawg ces Kuam thiab tus me poj nrauj ntawd nkawd kuj yog sib qawm los ua txij ua nkawm thiab. Thaum xub thawj uas Kuam thiab tus me poj nrauj nkawd sib qawm los ua txij ua nkawm ntawd, nkawd kuj yog muaj txoj kev sib hlub thiab, niam hais los txiv kuj mloog, txiv hais los niam kuj yuav na. Tiam sis mas luag tej laus ib txwm hais lo lus cia hais tias, peb ua neeg nyob poj niam siab tsis phem tsis ua poj nrauj, poj niam siab tsis phem tsis ua nkauj fa. Ua cas tom qab uas Kuam thiab tus me poj nrauj nkawd sib qawm los ua txij ua nkawm tau muaj li ntawm 5 hlis 6 hlis nce mus na, ces zaum no lauj, tus poj nrauj ntawd txawm tsis hlub Kuam thiab tsis hlub Kuam cov me nyuam. Tus me poj nrauj ntawd ces cem cem Kuam cov me nyuam. Kuam mus ib txoj kev twg ces Kuam tus me poj niam ntawd nyiag qaib nyiag os los tuav noj. Tua qaib tua os no mas twb tsis pub Kuam cov me nyuam noj thiab, tua qaib tua os ces yeej noj tag nrho na. Kuam los txog yog hais tias Kuam cov me nyuam tsis qhia ces Kuam tus poj niam ntawd kuj tsis cem cov me nyuam thiab. Yog hais tias Kuam los txog ntua Kuam cov me nyuam qhia tias kuv txiv koj mus lawm es peb niam yau los sis hais tias peb niam tshiab no tua qaib tua os noj twb tsis pub peb noj. Ces Kuam tus poj niam ntawd ces muab Kuam cem thiab muab cov me nyuam mas cem rau ub rau no xwb lauj. Ces zaum no ua rau Kuam thiab Kuam tus poj niam nkawd nyob tsis tau, niaj hnub sib cav sib cem, niaj hnub mas ua plaub ua ntug na. Ces txawm rov qab ua rau Kuam no nyiag nco Kuam tus me poj niam uas yog tus niam loj ntawd. Kuam ces lub me suab los sis tias lub me siab ces sawv yees hais tias koj niam, koj niam, ua cas sim neej no txoj kev los ua txij ua nkawm es koj thiab kuv wb yog niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog wb sib qawm los ua txij ua nkawm. Kuv hais los koj mloog, koj hais los kuv yuav, wb kuj me kev txij kev nkawm, ua cas wb muaj qab muaj tsug los sib faib noj, es koj tuag lawm tam sim no tshuav wb cov me nyuam thiab kuv yuav tau tus niam tshiab no los nrog kuv ua neej nyob. Ua cas yuav tsis coj li thaum koj nyob koj coj koj niam, ua cas kuv yuav mus ua neej lwj siab tag npaum li no koj niam? Koj niam, yog tias koj hnov txog kuv cov lus es koj los coj kuv nrog koj mus koj niam. Koj puas paub hais tias kuv ua neej nyob kuv mas lwj siab tshaj plaws koj niam. Ces Kuam seev seev li no tag na, Kuam seev tag tau muaj li ntawm ib hnub ob hnub ntawd, ces Kuam txawm mus rau puag tom teb os. Kuam mus puag tom teb ces Kuam mus txog tom teb hnub ntawd mas Kuam tus me niam tshiab ntawd ces nyob hauv tsev xwb. Ces Kuam mus txog tom teb ho tsis hais tias mus nyob twj ywm thiab rau siab ntso mus ua teb xwb. Kuam mus ua teb tas su, Kuam los noj su. Kuam los txog ntawm Kuam lub tsev teb ces Kuam txawm rov qab los mus seev hais tias koj niam, koj niam, ua cas thaum koj tseem muaj txoj sia nyob, koj nrog kuv tuaj tom teb, es wb ua teb tas su wb los mus noj su, kuv nkees nkees los kuv los mus pw, muaj koj ua niam, es koj los mus rauv taws koj ua zaub ua mov siav koj tsa kuv wb mam li noj su xwb koj niam. Ua cas tam sim no koj tuag lawm es kuv mus yuav tau niam tshiab los niam tshiab twb tsis nrog kuv tuaj ua teb thiab, es kuv tuaj ua teb sab sab kuv tav su kuv los mus noj su los twb tsis muaj leej twg ua su rau kuv noj, ces nco koj tag npaum koj niam. Kuam los mus seev seev li no tag nrho ces Kuam los mus zaum rauv taws na. Kuam los mus zaum rauv taws ces ua cas Kuam mloog tom Kuam nrab qaum ces txawm hnov los pij pauj pij pauj ntag na. Ces Kuam tig kiag mus ntsia, tig kiag mus ntsia tag nrho tsis pom dab tsi li thiab na, tsuas pom tej me fub me cua mas laim txias xwb. Ces Kuam txawm rau siab ntso rauv taws, ua cas Kuam rauv rauv taws ces txawm hnov ib tug ntxhiab tsw tsw lwj rau Kuam thiab, tsw lwj los tsw lwj, tsw si los tsw si na. Ces Kuam txawm ntshai kiag tias, Ab, ua cas kuv niag poj niam no thaum ua neej nyob es sib hlub tag npaum li ntawd na, yus kuj muaj kev txij kev nkawm na, noj qab noj tsug los sib faib noj na. Kuv tuaj pw tom teb kuv txawm tua tau tib tug nas tsuag xwb los kuv yeej tos kom kuv niag poj niam tuaj txog mam li noj. Ua cas nim no kuv niag poj niam tuag lawm kuv seev txog thaum twg mas tsuas li pheej los rau ntawm kuv thiab pheej tsw lwj tag npaum li xwb. Ces Kuam txawm sawv tsees hais kiag, Koj niam, kuv xav hais tias koj twb tuag lawm na. Koj tuag lawm ua cas koj tsis mus ncaj tsis mus ncees? Kuv nyob rau tom qab koj puas paub hais tias kuv no hlub hlub tshua tshua nco nco koj na, kuv nyob rau tom qab kuv khwv khwv tshua wb cov me nyuam thiab koj niam. Es kuv nco txog koj kuv thiaj li seev txog koj lub npe, kuv thiaj li seev txog koj uas yog kuv tus poj niam xwb. Ua cas kuv seev txog koj thaum twg mas tsuas hnov tsw lwj tsuas hnov tsw phem xwb koj niam. Yog hais tias koj tseem muaj txoj sia nyob na, koj sim tawm kiag los rau kuv saib, tawm kiag los rau kuv pom seb. Yog koj tawm kiag los rau kuv saib, koj tawm kiag los rau kuv pom, kuv yuav txhom koj los ua kuv tus poj niam ntag koj niam. Kuam tseem los mus hais tib tug muaj plhus ntxig li no na. Ces ua cas Kuam hais li ntawd tag nrho ces Kuam rauv kiag tawm ciaj ces Kuam tseem tab tom muab lub lauj kaub coj los mus rau kiag rau saum yuav hauv zaub noj xwb na. Ua cas txawm sim no hais kwv txhiaj sawv yees puag tim ntug teb tuaj. Hais kwv txhiaj mas lub suab kwv txhiaj ntawd mas Kuam mloog tsis tau li, hais tsis muaj lub tsis muaj log, yog hais tias Kuam txhob tsuab pob ntseg mloog zoo zoo ces yeej yog hais kwv txhiaj lawm ntag. Tab sis mas Kuam tsa kiag pob ntseg los mus mloog zoo zoo ces zoo li ua ub eb ub eb tom ntug teb tuaj xwb ces Kuam thiaj xav tias cia kuv sim mus nyas xauj soj yog neeg los yog dab ua cas yuav mus txawv tag npaum li no. Ces Kuam maj mam lug pem luag teb mus na, Kuam lug pem luag teb mus ces ntshe tus niag, Kuam niag poj niam tus ua dab ntawd na, nws tsis pom Kuam thiab los xyov yog nws txhob txwm ua rau Kuam pom. Ua cas Kuam mus tuaj pem luag teb ntsia rau sab tim ntej zog ces muaj ib lub nyuag pob hauv paus tauj na. Kuam ntsia rau tid ces sawv tib tug neeg ntsej muag dub nciab hnav khaub ncaws mas daim daj ntxuag daim dub ho tib tug niag mas zoo li nyob rau tom qab ces yoov ces ya ib ntshua ib ntshua na. Ces Kuam ntshai ces Kuam cia li khiav twb ywm qhov ntawd los mus tsev. Los mus txog tsev ces o, zaum no Kuam xav zoj hais tias tsis tau lawm, ua cas kuv niag poj niam no, yog kuv tsis seev txog nws kuv tsis hais txog nws ces yeej tsis pom dab tsi thiab. Tiam sis mas kuv seev txog nws thaum twg kuv hais txog nws thaum twg mas pheej yuav pom npaum li no xwb ces cia mus saib lauj. Kuam thiaj mus saib dua na. Kuam mus saib ces Kuam mus piav tag ib puas kaum tsav rau tus kws saib yawg ntawd. Tus kws saib yawg ntawd muab saib tag ces nws hais rau Kuam tias, Au, me tub Kuam lauj, koj mas koj yuav tsum tseg na koj na. Qhia rau koj paub tseeb tseeb hais tias koj niag poj niam mas nws yeej tuag lawm tiag, nws tuag mas yeej tuag ncaj tuag ncees lawm. Tiam sis mas koj tus poj niam tuag mas nws yog raug uas zeb luam raug zeb tsuam na. Ces tam sim no koj tus poj niam mas nws tseem nyob zov lub pob zeb ntawd na. Koj seev txog thaum twg nws thiaj li ua dab los rau koj pom li ntawd. Mas kuv hais rau koj tub hais tias yuav kom koj tus poj niam ntawd na, nws mus thawj thiab nws txhob ua dab los zov koj tej me qab vaj tsib taug, txhob los zov koj lawm mas koj yuav tau ua ib thaj neeb. Koj yuav tau ua ib thaj neeb mus tsa koj tus poj niam ntawd tus ntsuj tus plig na, es muab nws xa mus thawj thiab mas nws thiaj li mus lawm, nws thiaj tsis los lawm. Thiab koj yuav tau tseg, koj txhob seev txog koj niag poj niam lawm, nws twb tuag lawm ces koj yuav tau ib siab na, me tub na. Ces Kuam los txog Kuam thiaj los mus tham qhia rau Kuam niam Kuam txiv hais txog ntawm uas tus kws saib yawg tau piav qhia rau Kuam ntawd. Lawv thiaj muab sib cog ntoo nqi hais tias tej zaum muaj tseeb tiag. Hais txog li ntawm Kuam tus poj niam mas nws raug pob zeb luam raug pob zeb tais ces ntshe uas Kuam tus me poj niam ntawd tus ntsuj tus plig lossis hais tias tus xyw na tseem nyob rau ntawm lub qab pob zeb.